keyboard Atom series turun harga guys. Yap, lo gak salah denger. Karena keyboard mechanical harga pelajar favorit lo ini sekarang lagi turun harga. Lo tinggal pilih aja keyboard Atom series mana yang lo suka. Kalau lo mau yang simple dan gak terlalu lebar, lo bisa pilih Atom TKL MK876. Kalau lo suka yang layout full size buat tunjang produktivitas lo, ini pilih Atom full size MK886. Atau lu mau versi terbarunya Atom yang kece kayak gini, udah ada knob dengan layout 96 tombol. Atom 96 MK890. Buat kualitas nggak usah diraguin. Keyboard pelajar yang punya pointer premium ini serasa mechanical harga jutaan. Lo bisa sesuaiin switch mana yang lo suka. Buat MK890-nya, lo juga udah dapat extra tiket gratis. Tunggu apa lagi? Mumpung lagi turun harga, langsung aja lo dapetin produknya, biar lo nggak nyesel. Karena